Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев вырӑнти пуҫарусене тӗпе хурса обществӑлла инфратытӑма аталантарасси ҫинчен калакан указа кӑларнӑранпа ҫулталӑк ҫитет. Ҫак тапхӑрта хуласемпе районсенче 94 миллион тенкӗлӗх тӗрлӗ ӗҫ тунӑ. Элӗк тӑрӑхӗнчи ҫӗнӗлӗхсемпе ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов паллашрӗ. Элӗк районӗнче кӑҫал ҫынсен пуҫарӑвӗпе ҫичӗ проект пурнӑҫланӑ. Акӑ Чӑваш Сурӑмра пушар машини валли хӑтлӑ гараж хута янӑ. Ку вӑл гараж пире питӗ кирлӗ пулнӑ. Мӗншӗн тесен пин ялта, пин поселенинче ялсем питӗ нумай, 16 ял таранах. Халӑхӗ те пинте виҫҫӗн таран пурӑнать. Элӗк районӗнчен пушар чаҫӗнчен машин пин пата ҫитиччен 40 минут иртсе каять. Ялта хӑйсен ирӗкӗпе йӗркеленӗ пушар дружини яланах пулнӑ. Ку таранччен техника уҫӑ пӗлӗт айӗнче тӑнӑ. Хӗлле пушара васкас вырӑнне ӑна малтан ӑшӑтма тивнӗ. Халӗ вара ДПра ларнӑран машина тӳрех тапратма пулать. Пушарникӗ ялта пулни шутсӑр лайӑх. Эпир шанчӑклӑ пурӑнма пултаратпӑр. Атту хӑраса пурӑнатпӑрччӗ. Гараж тума кашни килтен тӑватҫӗршер тенкӗ пухнӑ. Район бюджетӗнчен 215 пин, республика хыснинчен 645 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Сергей Артамонов министр ҫӗнӗ объектпа паллашнӑ май пухӑннӑ халӑхпа тӗрлӗ ыйтӑва сӳтсе яврӗ. Республика программипе ҫулсене, клубсемпе шкулсене, шыв башнисене юсанине, ҫутӑ юписем лартнине пӗлтерчӗ. Чи кирли, ҫынсен проект хатӗрлемелле. 284 ял тӑрӑхӗнчен пирӗн республикӑра кӑҫал 97 ял тӑрӑхӗнче 104 проект пурнӑҫланӑ. 90 миллионран 12 миллион яхӑн халӑхран пуҫтарнӑ. Ҫавӑнпа ҫак объектсене йышӑннӑ чухне халӑха чӗнсе, ял халӑх, ял старостисене чӗнсе ҫак объектсене мӗн тунине кӑтартмалла, халӑх умӗнче отчет тытмалла. Сурӑм варринче пурӑнакансем вара ҫак программӑпа кану вырӑнӗ тӑвас тенӗ. Унтах Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннисене халалласа палӑк лартнӑ. Ҫак стелӑна туни пирӗн ялшӑн питӗ ну, пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулчӗ тесе шутласшӑн. Мӗншӗн тесен пирӗн ял пӗчӗк, пӗчӗк ялта ну, пирӗн куратӑр ни клуб ҫук, ни школ ҫук, ним те ҫук, ни почта ҫук. Ну вот халь пирӗн ҫынсене кӑштах пухӑнса пӗрне-пӗри курса калаҫма питӗ аван. Ҫитес ҫул районта тепӗр тӑхӑр проект пурнӑҫлама палӑртаҫҫӗ. Ӗҫсене тума вырӑнти бюджетра миллион та 500 пин тенкӗ пӑхса хунӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Баскакова, Михаил Солин.